Бзита, хӏреспублика, швыхъвлапын бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Дукӏ мцӏуата абаза уагӏа хӏкультура-спорт фестиваль акӏвхӏыршатӏ. Йгьи уахьчӏва ауи адгалща, акӏвшаща, пшдзарата, бзирата йалаз хӏаквчважвархара стахъыта хӏстудия сасчва щарда гӏахӏрайгватӏ. Ауат «Алашара» уагӏахъа адкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв Гьадыгв Мурат, Абаза уагӏахъа хӏспорт академия аунашвачпагӏв Тлыс Мурат, «Алашара» уагӏахъа адкӏылара акультура нархара знапӏыцӏу Джьмакъвыл Нателла йгьи ареспублика къральыгӏва ахӏвара театр аунашвачпагӏв Гагий Мурат. Швыхъвлапын бзита зымгӏвагьи. Мураткви Нателли швгӏаскӏытӏ уахьчӏва, йшсхӏваз апшта, ауи пшдзадзата йакӏвхӏыршаз хӏкультура-спорт фестиваль пшдзарата йалаз, йгӏахӏыдахӏвыз йгьи хӏшапшызла, хӏшалапшызла льальарата, сидрума, цӏбата йацӏбакваз, ауат зымгӏва арса йалакӏыта тӏакӏв уахьчӏва хӏалачважвахра стахъын. Апхъапхъадзагьи арса сгвы йгӏатыцӏуата гвыхътӏыла сшвайхӏвахӏвра стахъыпӏ уахьчӏва йгӏаздаз абуи афестиваль арса згвгьи зпсгьи хътӏыта, зкъаруква абгата акӏвымкӏва ауи йахӏагьи адызцӏата йазынхаз, йакӏвзыршаз. Швыгьшвхъазым, датшагьи уагӏа щардапӏ, ауаса швара запхъа швгылаз уагӏапӏта, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Швкъаруква йрылымдзгӏауата йрылахӏаргӏатӏ. Ауа швуыс пшдзаква рпны йгӏашвыцӏагылуаш, швгвы йту гӏаздыруата, саргьи суцхърыгӏуштӏ хӏва гӏашвазхӏвуаш хӏщардагӏвханыс ауаса йшвзыстахъпӏ. Йгӏайуа хӏысквшква рпны абу хӏфестивальква ракӏвыршара апны рахӏагьи хӏпшдзахара ахъала, рахӏагьи хӏбзихара ахъала, рахӏагьи йгӏахӏыдахӏвра ахъала. Ауи акӏвпӏта, Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Йгьи щта ари йжвныта йжвынхауата йакӏвхӏыршатӏ. Мурат, уара ухъатала адгалра уысква уанрылаз, шванрылаз закӏыта йубузарын, ауаса ужвы ауи афестиваль йакӏвшатӏ, хӏыщтахьла йгӏанхатӏ, ужвы уанапшыхуа агӏан швгвы йтаз зымгӏва швзакӏвыршама, йгӏашвыдахӏвма, ушпалапш? Фатима, Аллахӏ дбзыразхатӏ, ажва гьалам, хӏгвы йтаз айхӏара хӏзычпата акӏвпӏ йшаъу. Йауухӏвушызтын, йыжвныхауата йхӏчпитӏ абари аспорт, акультура амш. Опыт бзи хӏымапӏ схӏвапӏта. Ауи акӏвпӏта бзитагьи тшазхӏрыхӏазыруан, йхӏчпушгьи ауи апхъалагьи гӏадыруан. Ауи акӏвпӏта йхӏчпаз зымгӏва айхӏара схӏвапӏта йхӏзахъвтахъвыщттӏ. Ауаса йаъапӏ рыцӏа гвыбзыгъата, рыцӏа цӏолата хӏыздынхалуаш ужвыгьи, ажва гьалам. Ари сквш йсхӏвапӏта аъара уагӏа щарда тшазнакӏкӏуаштӏ хӏва йгьгӏамдыртӏ акультура амш. Ауи акӏвпӏта абауи хӏгьазымхъвыцызта тӏакӏв йаквымшваквазгьи йгӏаншатӏ ауи ахъаз, ауагӏа йгӏащардаз ахъаз. Аспорт, абаза хъвмарраква срыквчважвапӏта, ауатгьи тӏакӏв йаквымшвакваз йаъапӏ, ауаса айхӏара бзидздзата йакӏвшазшва акӏвпӏ йшызбауа са. Мурат, уара сынчӏва йшгӏадыруаз апшта, хӏшалахъвхаз апшта, йшгӏбаз, хӏшайгвыргъьаз апшта, аспорт анкъвакъвраква йгьищардадзан, ауагӏагьи йыртахъдзата, йсхӏвуш йара асквш аурала тшрыздырхӏазыруан ауат. Ужвы ауи цӏаста йалын, йгӏаргванхитӏ, мчыбжьыкӏ ахӏагьи гӏахым хӏва акӏвымкӏва, асквш аурала ргвыпквагьи азыркӏкӏуа, йгӏалалуашгьи хъагьи дырбагъьауа, йдырбергьыльуа ауаса тшаздырхӏазыритӏ. Сынчӏва атшрыгӏвраква ауаса шӏыцрата пшдзатагьи йгӏалалтӏ. Ауат, сидрума, йдрыпшдзама, ауагӏа йарыразма, йыргвапхама, хӏапхъала йшпаъу ауи ауысгьи? Абаза хъвмарраква ракӏвымкӏва ари асквш атшарыгӏвраквагьи алахӏцӏан, швабыжта ауагӏа йыргвапхатӏ, тшы ану интерес щарда аъапӏ, пшдзара щарда аъапӏ, ауагӏа уахьчӏващтара йалачважвитӏта зымгӏва йхӏшӏашвауан йырхӏвауа акӏвпӏ: Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йабадза пшдза йшвчпаз, йабадза бзийыз атшрыгӏвраквагьи ъалаз, рхӏватӏ. Йауа ухӏварыквын, дасугьи бзиракӏ йбарныс йтахъыпӏ. Йахьчӏва абаза хъвмарра акӏвымкӏва шӏыцракӏ гӏалахӏцӏырквын, ауи ашӏыцра йазпшитӏ, зымгӏвагьи йазгӏайуаштӏ, йазпшуаштӏ, йайгвыргъьуштӏ. Йапшын, йгӏаргвынгӏвытӏ, йхӏчпаз пшдзарапӏ, йыргвапхатӏ. Мурат йшихӏваз апшта, атара збугьи йаквымшвараквагьи щардата йхӏхӏварыквын мцы хӏхӏвуштӏ. Уыздынхалуаш ужвыгьи гьахӏымапӏ, йхӏчпуш хӏва. Арса йгӏахӏахвпӏта, йгӏадхӏкӏылта хӏгӏапшрыквын, йшхӏчпазгьи гымхам, йшакӏвшазгьи гымхам. Йхӏтахъыз ауагӏа йшыргвапхуш, ауагӏа ргвы йшгӏатахуш, ауи ацӏыхъва хӏтагыланта, йара уасадзата ауагӏа йыргвапхатӏ, ауагӏа ргвы йгӏатахатӏ йхӏчпаз шабгу. Атшрыхъвмарраква арса йгӏахӏахвырквын зынгьи йгьаламызтӏ. зынгьи йгьхӏымчпатӏ. Апсуа кыт апны йъахӏчпуз абазар хъвмарраква, йара ашӏыпӏа йъахӏчпуш аипподром йаквнагауата йаъан ауи ауыс. Ауи акӏвпӏта атшхъвмарраквагьи ауи ари асквш йалахӏцӏан. Гвымхарагьи гьаламызтӏ, зымгӏва бзийын. Араъа зцӏгӏара гӏагылитӏ, йгӏайуа асквш акьазу Хъвыжвду йрыхӏтатӏ. Апсуа рпны щта тшрыгӏвырта хӏазырхьата йрыман. Хъвыжвду рпрограмма апны атшрыгӏвраква аталашвцӏахуашызтын ауат шӏыпӏа рымазлушма, йгьаламызлушма йгӏайуа асквш? Мо, йшсхӏвуш жвдырума, Фатима, Хъвыжвду хӏапхъа йгӏайуа асквш абаза хъвмарраква анхӏчпауа атшырхъвмарраква гьалазлушым. Ну, ауи акӏвымкӏва апрограмма шӏыцта йалахӏцӏуштӏ тшхъвмарраква асквш апны гӏванкӏ-хынкӏ йаквхӏыршвауата, йхӏчпауата. Атшхъвмарраква акӏьыдазлуш, щта, апсуа йшаквшвуз апшта. Щта, йара апсуа апны йаквхӏыршвауата, йауа ухӏварыквын, ашӏыпӏара шабгу ззычпу ауи ахъазла акӏвпӏ, тшрыхъвмарра акӏвпӏ йззычпу. Щта, йаквнагитӏ, йчпара атахъыпӏ, ауыгьи йгӏащтӏыхра атахъыпӏ, ауагӏа щардагӏвы бзи йырбитӏ атшы йацырхӏвазарныс, атшы йадынхалырныс. Йауа ухӏварквын, ауи йхӏыцгӏадзынгылтӏ. Хӏбадучваква йрыцта йгӏадзынгылтӏ ауыгьи, ауи зджьаргьи йгьхӏзыгушым. Ауылагьи тшынархара атахъыпӏ, ауылагьи кӏара чпара атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта ауагӏагьи атшква йрыдынхалуа закӏ йчпарата, дгӏайта, дгӏахъвмарта, закӏ гӏайырбарныс йтахъыпӏ. Ауи гымхара гьалам, бзирамкӏва. Ужвы апсуа акьазу гӏарадзахынцӏгьи, абаза кытква зымгӏва йгӏархъыквшвата акьазу ангӏарадзахра, абаза хъвмарраква атшрыгӏвра атаразлахуан. Ауи амыстын кӏьыдата йаквшалуштӏ. Кӏьыдата щта йаквхӏыршалуштӏ. Гвынгӏвыра спорт квпшыра щардала анкъвакъвраква швабыж ауи ашуарачвгьагьи йамгӏарыгӏапсауата, сидырма, ркъаруква танамырдзауата швабыжта бзита тшгӏадырбатӏ, йанкъвакъвуаз зымгӏвагьи йрыцызкӏуаз рахӏагьи бзита тшгӏадырбахтӏ, ауат йцӏыруамца, сидырма, йдыргвышхвуамца ргвыпква. Йпшдзапӏ, йбзипӏ. Аркъанахъра, сидырма, ауи асцена апны йакӏвшитӏ, рахӏа ауагӏа бзи йырбауа уыспӏ, спорт анкъвакъвра бауа, кытипхьадза йгвып гӏайыргылитӏта, гвынгӏвырапӏ йрыцызкӏуа, йахъуара ацкӏысгьи рахӏа рбыжьква тырххыргьи йрыцыркӏуамца, ауаса швабыжта ауагӏа бзи йырбитӏ. Ауаса, сидырма, йа сцена рымам йачӏвума, йа ауагӏа йахъуагьи рыламкӏва йрыцызкӏуагьи чӏыда щардагӏв асцена апны йазнакӏкӏлитӏ. Ауи йзырцауагьи тӏакӏв дгӏанарыгӏапситӏ. Дрыхӏвитӏ: швбгъал, арт рщапӏы сшвыццӏ, ауаса гӏван, хын, пщын дахӏвитӏ. Ауи уыс шпу, йгӏахъвмаруа хӏсцена хвыцума, момкӏва хӏуагӏа рыцӏа ртшдырра йгӏанагта ачӏыдаква швкӏныцӏан рхӏварагӏан хӏбгъалра атахъума, ауи ауысгьи тӏакӏв ауыс шпаъу, шпажвбауа? Йбхӏвауа таразпӏ, Фатима, ауи аркъан ахъра апны йаннадзара ауагӏа датшата тшырпсахитӏ зымгӏва. Асцена ари йагӏвсыз агӏан асцена зымгӏва аквгылан, йара асудьягьи зара дахӏва зымгӏва хӏахӏвун: швныцӏ, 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 ну, йгьхӏзыкӏуашым, ауагӏа ауи адына апны йхӏчпузарквын, адгьыл апны йхӏчпузарквын рахӏагьи йачвазлушын. Но йбхӏвауа таразпӏ, аджвгьи мешать дрымчпауата, аспортсменква мешать дрымчпауата, йрызара, кыткӏ ананкъвакъвуа, йара йыцӏагылу кыт йпхьадза йалагылапӏ. Йакӏвымкӏва закӏы ауи аркъан йахъуа закӏыта дахьысызтын, ани, ну, айгӏайра анхьанат йгӏашӏадрысуаштӏ, айгӏайра анхьанат йрыртуаштӏ, ну, ауат адынаква йбхӏваквауа шабгу йаъапӏ. Йрысабапха, ауи йырцхърагӏауа ацкӏыс йрызарархарныс закӏы гьазхӏвам. Рыцӏа йщардахуштӏ, йауа ухӏварыквын, ауа, ну, зымгӏвагьи жвбатӏ. Анакӏал йцауа ауагӏа зымгӏва йызкӏылпшуа, йыззгӏайуа, ну, зымгӏва ауи аркъан арыхъара акӏвпӏ. Ауа йакӏвымкӏва закӏ учпазтын, йнарыхуашта арахь ари акыт йрыртуаштӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи уахьчӏва йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи тӏакӏв арса йырзынархӏарцара стахъыпӏ ауысква. Йгӏасгвынгӏвытӏ йбхӏвауа, Фатима, ну, хӏрыхӏвитӏ, хӏрыпхьитӏ, адына йауашызтын швгӏарыдзхъамгылын, йауашызтын закӏы швынаскӏьа, швнымцӏдзузтынгьи швынаскӏьа, ну, мешать швымчпауата. Аркъан йахъуа йаналагара асхъан йгӏаджвыквнагитӏ зымгӏва уже закӏы гьрагӏахуам, ауи йбхӏвауагьи таразпӏ, йщаквыргылра атахъыпӏ. Сгвыгъитӏ ауи хӏзыщаквыргылуаштӏ, йшатахъу апш тамамта. Йнахӏырдзапӏ, мачӏ-мачӏымцара йнахӏырдзуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын ауыгьи. Ауи акӏвпӏта, адгьыл апны йанхӏчпауа ауи рахӏагьи йчвахуштӏ. Асцена злабзиу, асцена дупӏ. Рыцӏа йхӏагӏарапӏта, бзитагьи узыбитӏ. Бзиратагьи узыбитӏ. Йара асцена шчпаз, аркъан ахъра ъаныз йазынахъвун. анылагьи арылагьи йгылазлагьи йанахъра, йантырхӏвара. Аджвгьи гькӏампӏлузтӏ, анылагьи арылагьи аджвгьи гькӏампӏла. Щта, йшатахъу йшапӏалу зны апш асцена йнахӏырдзатӏ. Аразмерква йхъагьи аурагьи йхъагьи зымгӏва шатахъыз апш хӏчпатӏ. Но ауагӏа ажвпӏа рачвахатӏ. Ажвпӏара гьузыкӏуашым, йгӏаджвыквылитӏ. Азаджв, ну, даже йшсхӏвуш гьсыздырам ауи момент, зымгӏва каждый йкыт дайгӏайырныс йтахъыпӏта, ацӏахьы йгылу йзымчхӏауата хахь дгӏахъалитӏ. Ауи апш атшытмытква алазтынгьи йалакӏыта йангӏауахвыргӏанауа атшыгӏвчва кубок рымата йангӏамгӏвайсуагьи, абаракъ ангӏатаргауагьи швабыжта закӏыта угвгьи гӏащтӏнахуата, алапшгьи йангӏалуата, ауагӏа ргвыргъьауата, ари хӏшпшдзу, хӏшацӏагылыз, уахьчӏва хӏшанйаз, хӏшабабаз унархӏвауата ауаса йпшдзадзахатӏ. Сидрума, Чигири абзазагӏвчвагьи швабыжта ркъару аларцӏатӏ. Ари сасчвата ауат йыдрайгваз, йдрысасыз, йдырчаз, сидрума, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвагьи, йдугьи йхвыцгьи ауаъа, йара кыт чкӏвынпӏ, ауи Псыжви йари гьашӏурпшуашым, ауаса аджвзаджвыкӏ дгьгӏанымхазапӏ ауи йхвыццасынгьи зкъару адызымцӏаз. Ауаса йгӏапсахтӏ, ауи уахъылна рпынквагьи рунагӏваквагьи адымгылхуата ргвгьи рпсгьи ркъаругьи адырцӏан, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвагьи, дугьи хвыцгьи ауи йацхърагӏаз. Акыт унашвачпагӏв йпны угӏалагатӏ, йтамкӏвагьи ауи зажвагьи, захчагьи, збагӏвчагьи йацхърагӏаз зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Фатима, йацсцӏуш ауи уыс йбхӏвауа атараз йацсцӏарныс стахъыз, ауи шбхӏвауа апшта, акыт ахъада йпны угӏалагата, йнацӏаурышвхуата ахӏбачвазтынгьи, айцӏбачвазтынгьи, женсоветызтынгьи, актив шабгу акыт, аджвы тшацайырпата сара йгьстахъым хӏва аджвы йгьйымхӏватӏ. Йгӏарыдгылыз алаба ймагӏну рдырын, зымгӏва цӏагылата, пшдзата, абари абарса йнахӏырдзуштӏ, абари абарса йнахӏырдзуштӏ, абари абарса йнахӏырдзуштӏ, хӏабагӏгвынгӏвуа зымгӏва цахӏчпатӏ. Вот, Чигири кытла тшырзынасырхитӏта, акыт ахъада йпны угӏалагата, зымгӏва айцӏба рахӏа йхвыцдзула йнацӏаурышвуаз зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари атшын араса пшдзата, зымгӏва ргвы йгӏатахуата, рыла ргвыргъьауата йанахӏнырдасыз зымгӏвагьи хӏацӏагылата йъахӏчпаз. Зымгӏва рахькӏьала тшнасырхитӏта акыт шабгу Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауатгьи хӏыцымзарквын хӏаргьи дукӏ кӏара гьхӏзымчпушызтӏ. Хӏацацхърагӏумцара зымгӏва, щта хӏацацхърагӏумцара зымгӏва пшдзата йхӏчпатӏ, пшдзата йнагӏдасын. Адгылра, ацӏагылра ауи акӏвпӏ. Сквшы дукӏ шабгу хӏыззыпшуа ауи акӏвпӏ. Хӏацӏанаргылитӏ, хӏабанарбитӏ, йхӏнарычпитӏ. Аспорт хъвмарраква анакӏвхӏыршуз амшгьи, архьарыла Адзыгӏвбжьа йчӏва апны хӏкультура мшгьи апны швабыжта йгӏапсаз бгӏвычӏвгӏвыспӏ, Нателла. Ахӏвсса, ауи адгалагӏвчва ахӏвсса брунашвачпагӏвта культура нархара, ауи аконцертква, ауи йгӏахъвмаруашгьи, ащтацащагьи, ауаъа хвыцдзазтынгьи ауысква щардадза йнадзитӏ, ауат швабыжта брыдгӏапсалтӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йгьи, сидрума, апсуа апны акӏвызтынгьи, ауагӏа рнадасрагьи, рчарагьи заджвы былапш дыцӏымшвтуата ауаса хӏбзыраздзапӏ, ба былаквала йшпабба, Нателла? Ауи гьгӏапсарым. Уазхъвыцхуарквын зымгӏвадзугьи йакӏвшазтӏ нас. Ауи агӏапсара уацӏанаргылитӏ. Ауи аспорт асхъан 21-е Абазинские игры апхӏвысква швгӏапситӏ, нитӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Мамо, йацгьи гӏахӏархӏвтӏ ауи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари амероприятие швабыж хӏацӏанаргылтӏ. Хӏабабауа хӏалагатӏ. Ауи гӏвымшкӏ йгӏахӏхъыччаз, уарад йхӏхӏвадзаз Аллахӏ дшвзыразхатӏ, рхӏватӏ. Ауи швабыж гвапата йызбитӏ. Ауи акӏвпӏ зымгӏва хӏуысква йызнарху ацӏагылара акӏвпӏта. Йгӏапсатӏ, йгвыргъьахтӏ. Хӏаргьи хӏгвыргъьитӏ ауи. Ауи укъаруква йрыланархӏитӏ, йгӏайуагьи счпанда унархӏвузапӏ ауи. Уазнарпшитӏ. Щта, ани йацы апсуа Дзыгӏвбжьа йачӏва хӏрылапштӏ, йгӏбатӏ, хӏычв дхӏагылхын, ужвы йащтагӏайуа гьхӏзыгӏардзахуам. Ауи йжвабахуа хъвмарраква гӏадзата, йара ауаса хъвыжв ду хӏабабахында, хӏаднакӏылхында хӏвата ауаса азпшра Азпшра хӏалата хӏабзазитӏ. Арыла гвыргъьарагьи хӏаларкӏвапӏ, алахӏвараква, апшдзараква, ани анса йхӏчпан, ари арса. Ауаса хъвыжвгьи, сидрума, сквшыкӏ дукӏ йанбацуш хӏхӏвита, ауыгьи знарса пшдзата хӏчӏвахпӏта хӏалачважвапӏ. Мурат, Дзыгӏв-бжьа ачӏва апны аконцерт программа адгалрагьи, сидрума, укъару ду адпӏ, йалакӏыта йгӏауахвырквынгьи йара ауи ахъа пшдзата ауи Къвапсыргьан Зураб йыргылчӏв, ауи закӏыта чва хъанацӏан, ауи закӏ уахьчӏва дгӏахӏрайгвушын, ауаса уыс йщардапӏ Зураб, ауаса щардала тшгьхӏйыркӏуам. Аллахӏ дизыразхатӏ, кӏьыдата йахӏхӏвра хӏтахъыпӏ, ауыгьи щта швабыж йпшдзата, чвахъата, Апсныла хӏысасчвагьи, арыла агӏахӏвра театр, хӏа хӏартистквагьи хъагьи швабыжта чвахъата, пшдзата йакӏвшатӏ схӏвара стахъыпӏ. Мурат, уара угвгӏанаграква? Швыхъвлапын бзита хӏуагӏахъа зымгӏвадзугьи. Йшызбауа, ахъвмарра атшанакӏвызтынгьи, акультура атшанакӏвызтынгьи, аламат йхӏыдахӏвтӏ зымгӏвадзугьи. Рина дгӏагалуаз уалагата агъны Муратквагьи Нателлагьи сызгӏазтӏ хӏаквшвата хӏайчважвара атахъыпӏ. Гънын ауи асхъан. Шӏыцын гӏаталитӏ. Щта. Ауи хӏалачважватӏ. Арила хъвахъасракӏла йгӏадзуштӏ, хӏымчуа-хӏымчӏвауа хӏаднахалра атахъыпӏ хӏхӏван. Дара хӏынкъвырцумца, йашӏамсуа телефон йгӏасуа, хӏапшӏыршвата хӏаларчважва, йшпахӏчпуш, закӏы хӏахьшвума, йгӏамдыруа закӏы йакӏвымкӏва йхӏчпушма рхӏвауамца йадгӏагалтӏ ауи ахъвмарраквагьи, ахъвмарра амщтахь аконцерт йаъазгьи йара хӏуагӏахъа ркультура атшынгьи. Ну, йшызбауала, акультура атшын рахӏа саквгӏашӏаспӏта, ауи рахӏа сгӏасызлокӏпӏта. Йара аконцерт шабгу йгьгвымхам йшгӏахӏыдахӏвуаз. Аконцерт концерт бзихатӏ. Ауи апхъала йгӏайуаз асквшква рконцертква салаквчважвара ауи апш дукӏ йгьстахъым, йгьгвымхамызтӏ, ауатгьи зымгӏва бзийын. Ну, хӏа йшхӏтахъу анси сквша рахӏа йбзихауа, рахӏа тшауацӏыхӏхуаш. Адуней шабгу анси сквша шӏыцракӏ гӏаншитӏ, шӏыцракӏ гӏацӏцӏитӏ, хӏаргьи ауи хӏахьымшвауа, ауи ацӏыхъва хӏтагыла анси сквша рахӏа-рахӏа йхӏырбзихауа хӏымгӏвайсра хӏтахъыпӏ, ауаса зымгӏвадзугьи ауи йанакӏвызлакӏгьи хӏалачважвитӏ. Сынчӏва хӏконцертгьи бзихатӏ, аконцерт акӏвымкӏвагьи ауи апхъала ахъвмарра йырчпуз, ауи апарк чкӏвын апны ахъвмарра йырчпуз, хӏуагӏахъа йырзычпауа, напӏыла йырчпауа, агьиква йгӏадырбаквуз ауатква, ауат зымгӏва рахӏа йадкӏылата, рахӏа бзита йнархъата йакӏвшатӏ аконцерт намдзаскӏва. Аконцерт адгалрагьи щарда хӏаквчважватӏ йгӏалхӏхуаш, йалахӏцӏуш, хӏшынхуш. Хӏа ужвыгьи бзидздзагӏв щарда хӏымапӏ, талантливо, профессиональната артистква щардагӏв хӏымапӏ. Зымгӏва гьхӏзамырбатӏ, азджьакӏ гьахамдзатӏ. Йахӏкьакӏьыз ахъвыцла йазхӏкӏыз хӏконцертная программа ауагӏа хвабыжта йыргвапхатӏ, йанакӏвызлакӏгьи алачважвитӏ, бзита йакӏвшатӏ хӏва. Ну, аконцерт анцуз ужвыгьи хӏыздынхалуаш щардапӏ. Са ари уадгӏвана хӏалачважвахуаштӏ хӏва хӏайззахта зымгӏва хӏара-хӏара йхӏчпаз, йхӏхаз, щта ауи апхъала йхӏчпуш, хальатта йхӏылцӏыз хӏылхӏхта хӏапхъа йгӏайуа рахӏа йшбзихуш. Ну, джьахӏваща хӏсекретква зымгӏва гьхӏхӏварым, ну, хӏыздынхалуаш хӏымапӏ, рахӏагьи бзита, рахӏагьи джьащахъвата, рахӏагьи ауагӏахъа ргвы йгӏатахауата, ауахьауат ауагӏахъа йхӏпшуагьи адза бзи адыргалуа, арат абазаква адза бзи йырчпауайа, хӏа ари апш йызхӏымамйа, хӏа ари апш йызхӏзымчпауа, йхӏтахъыпӏ йхӏчпарныс хӏва, ауатгьи закӏы швапха хӏхъырхуата ауаса хӏаъазлара хӏтахъыпӏ, ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ, йаргьи йгӏахӏыдахӏвушызшва йызбитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Аконцерт анцуз ауаъа йаъан йара хӏа аконцерт адызгалыз гьхӏакӏвым йызлажьу, ауаса технический персонал хӏва йаъапӏ, агвашвква гӏазыркӏуа, агвашвква гӏазтӏуа, ауагӏахъа гӏацуш рмауа, апшыгӏвчва асцена апахь йалагыла йдмырбауа, щардагӏвы гвып-гвыпта йалагылата, ауатква зымгӏва нахӏхра атахъыпӏ. Ауи йгӏайуа сквш закӏыта хӏведущаквагьи ажваквакӏ рахӏтра атахъыпӏ, ауагӏа йшрархӏвуаш ауагӏа йгьрымдыруаз, аба концерт анцауа йгылта йныкъва гьахвитым. Хӏанызлакӏгьи ари театр танца хӏыцта хӏацалакӏгьи аконцерт анцауа гӏвычӏвгӏвыс дгӏагылта дгьпӏатӏауам, дгьныкъвум. Хӏа хӏчӏвква аджв дизышвуаштӏ, дад дизыцӏыруаштӏ, хӏа рыла хӏчӏвапӏ, арыла угӏай, ауа угӏагылта арыла угӏай, ныкъвара абас йакӏвшитӏ. Ауатква тӏакӏв хӏадынхалара хӏтахъыпӏ, рахӏа ауи Апсны йгӏатыцӏта йгӏайуа хӏайщчва, хӏайхщчва йапшыта арат ркультура йнархъата йшаъу аратгьи ма хӏва йхӏылачважвауата йхӏчпахра хӏтахъым. Йаъапӏ хӏыздынхалуаш, йгьдудзам, но хӏадынхалта йхӏалхӏхра атахъыпӏ. Ауи йаргьи тамампӏ, ауи щта уагӏахъа дукӏ йанайззауа агӏан щта апшдзара пшдзаразтынгьи ауаса уыздынхалхуаш, йащтагӏайуа сквш рахӏагьи уырбзихра утахъыпӏ, рахӏагьи йпшдзахара, ауи йкъауцӏахуашгьи гьаъам, закӏыта йуымхӏвуштагьи гьаъам. Сейдрума, хӏуагӏа ртшдырра дасузлагьи йхъа гӏайахвхра атахъыпӏ, ауаса йызбитӏ. Ашӏаква йзымдыруагьи ахӏбачва тӏакӏв йрылабжьара атахъыпӏ. Тамам йшухӏвауа апшта, концерт апшра хӏгӏайма, гвчӏварта скӏыма, ауаъа йсгвынгӏвра атахъыпӏ, са сныкъвара, сбжьаныкъвара йанатахъугьи йанатахъымгьи, йанакӏвугьи йанакӏвымгьи сыгвла сшйызарархауа, йа сгылырквын йгьылсыргӏум, йгьйсырбум хӏва. Сейдрума, пшдзачкӏвынта хӏчӏвазарквын рахӏа хӏпшдзахара акӏвымкӏва ауи йгьхӏызарарым. Щта, чва хӏхънацӏауа акӏвымкӏвагьи ауи ашӏачкӏвынквагьи, сейдрума, ахӏбачва, анабачва, андучва, абадучвагьи тӏакӏв йырзынадырдзара стахъыпӏ ауи ауагӏаква хӏаналалуа, хӏанайззауа хӏгвыргъьара анхӏырхьапӏа гвынгӏвырапӏ, ашӏаквагьи гвыргъьитӏ. Ауаса ргвыргъьара рыцӏа пшдзата йшырзыгӏарбуш ауи апшта йстахъыпӏ сырхӏварныс, щта ахӏбачва рыцӏа тӏакӏв йшрылабжьуш. Уагӏахъа айззитӏ, асасчвагьи мачӏым, йщардагӏвыпӏ. Абараса араса пшдзазлуштӏ. Хӏа хӏанамыцӏхрагӏан ара абаза уагӏа йыззан йаладырпӏатӏатӏ, анас йаъан, араса йаъан хӏвата йрымхӏвахуата, пшдзачкӏвынта ргвыргъьахъвгьи дырхьапӏатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏва йущтархӏвауата, ауаса йаъазлара стахъыпӏ. Алагӏвалас ръамкӏва, ныкъва ръамкӏва, чва хъата, сейдрума, хӏкультура надзара йщтӏыхӏхуа, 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 хӏкультура амшгьи пшдзата йхӏзырхьапӏауа. Щта, ауи саквгӏашӏаспӏ саргьи, ауи тӏакӏв гвакъвпрата йхӏыман ауи атшын ацӏайква зымгӏва йныкъвауа, ашӏаква ныкъвауа. Ауи вообще ахӏбачваква рпынква йчважвара йатахъыпӏ, йаквчважвара. Ашӏаква уже урышла йсхӏвапӏта по инерции йырбаз йырчпахитӏ, йрымгӏаз гьырчпахуам. Йырчпун, ауи хӏаквчважвара атахъыпӏ, ауи уыс шӏыквхӏцӏуштӏ. Шсапшыла лекция хӏырзапхьуштӏ, йрахӏхӏвуаштӏ. Апхӏвыспаква зынгьи баракӏ гьырмкӏуазтӏ, ара щардагӏвы ауаса. Йгьрахӏымхӏватӏ, йгьхӏмырбатӏ, ауи уаквчважвара атахъыпӏ. Атшы тшаквдмырчӏвуз апхӏвыспа абаракӏгьи йгьлымкӏуазтӏ. Ауыгьи уыс душакӏ йызбитӏ, лекцияшвакӏ, роликшвакӏ, ауи Аллахӏ йхӏвузтын йгӏахъахӏхуашта. Хӏхӏвысысаква хӏхӏвысысырныс стахъыпӏ, йхӏрыпшдзырныс стахъыпӏ. Сцена йаквылра гьатахъым ахӏпхӏвыспаква. Айкварышвата ауи тӏакӏв йгьаналуам. Йгьанхӏалуам, Нателла. Ауи тӏакӏв ладырпатата йгӏаквылын уацӏыхъван ачкӏвынчваква ари гьтацнадылрамызтӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, ауи ужвы саргьи схӏвара стахъын, щта хӏыблачва рпны тацакӏ гьнагӏамдылтӏ, уагӏахъакӏ йыргвыргъьахъвтӏ, ауи йшхӏрыпшдзуш акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылазара зтахъу. Действительно, хӏсасачваква йгӏайтӏ, ауат хӏпшдзара, хӏкультура дхӏырбара атахъын. Аллахӏ дырзыразхатӏ, йгӏахӏыцӏагылтӏ, хӏдрыпшдзатӏ, зымгӏвадзугьи ргвапхатӏ йгӏайыз ари азын. Щта хӏсасачваква аспортсменквагьи швабыж ргвапан, йгӏаситӏ ужвыгьи йшбзийыз, ужвыгьи хӏнайуаш швгӏай хӏхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏ, тшазхӏкӏитӏ, ари мероприятияква акӏвхӏыршитӏ хӏшабабуш апшта. Датшагьи хвыцкӏ ацсра стахъыпӏ. Анып амш хӏырхьапӏузтын, хӏбаракъ, хӏнып хӏхӏвапӏ, ауыгьи хвы амапӏ. Ауыгьи йызкӏуашгьи, йгӏатазгушгьи, йнызххуашгьи, ауатгьи магӏныкӏ рымата, араса пкъыкӏ амата, ауи йызтахъу зымгӏва аныла йыргауа, рыла йгӏаргуа, ауи апшгьи аъамызлауата, ну, йсыцшвкӏума ауыгьи. Хвыкӏ амата, ауыгьи магӏныкӏ амата, гӏатагарагьи, атгахрагьи, ауаса тӏакӏв йпшдзазлара стахъыпӏ ауыгьи. Йхӏчпауаш апхъа магӏны амазлара атахъыпӏ. Араса са схъа йгӏаташван араса йсчпуштӏ хӏва уаса йаъамкӏва, йшатахъу апш, йшчпара шатахъу апш, магӏны амата, хвы амата зымгӏва надацлара атахъыпӏ. Ауи йхӏчпауа тшахӏрыщцузтын, зцӏыхъва хӏтагылугьи ауи акӏвпӏ, зымгӏва аквшвуштӏ. Йгылата айцӏбачва, Нателла йшылхӏваз апш, айцӏбачва йгӏазбахуа ауигьи, ауи акӏвпӏ йырхӏвуш, йырчпуш, ари араса акӏвпӏ йшчпара шатахъу. Ну, йчпуш анйымдырра асхъан, йшичпуш анйарымхӏвра асхъан, ну, ауигьи йгӏайахвта йбалакӏ йчпуштӏ. Ауи сгвынгӏвичтӏ, ауи йгвы гвыргъьитӏ. Щта. Ауи шидыруа ауи гвымхара гьгӏалихуам, ауи гвымхара гьгӏалихуам. Йгвы гвыргъьитӏ. Ауи акӏвпӏ дшызгвыргъьауа. Араса ауи рцӏа йпшдзахара ахъазла. Йаъапӏ магӏныта амата йшчпара шатахъу, йшщаквыргылра шатахъу, йшаццуш, йшабгу, ауат шабгу надукӏылра асхъан ашӏаквагьи йырбуштӏ, зны швгӏашӏас, ари йхӏчпауа гьтаразым, ауат абарт йшырчпуз рыцӏа йтаразпӏ, абарса йхӏшвырчпа рхӏвумцара, азаджв йыртхуамца йхӏчпауа, ауагӏан уже закӏ гӏалхӏкъуштӏ, закӏ гӏбуштӏ, закӏ гӏдыруаштӏ. И ари хӏызлачважвауа уахьчӏвала акультура атшын, абазаква ркультура рытшын тӏакӏвы йаквымшваз, йагвнымгӏвыз, ауи Мурат йшихӏваз апш технический момент йаквымшвакваз, ауатгьи ныцӏхуаштӏ мачӏ-мачӏымца. Бдыруаш, йырдыруаштӏ зымгӏва. Ари йхӏчпауа гьтаразым. Ари йхӏчпауа гьтаразым. Йшатахъу араса акӏвпӏ рхӏвушта, всё, ауаъа уже хӏгьанаргӏапсуа. Да, может, сквшыкӏ, гӏвысквша, хысквша аджвгьи хӏапсарныс. Уадыргӏвана мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏымцара йныцӏуаштӏ. Ну, ауи ныцӏра ахъазла закӏ чпара атахъыпӏ, закӏ дырбара атахъыпӏ. Уадынхалара атахъыпӏ. Хӏаквчважвара атахъыпӏ, йдырбара атахъыпӏ. Абаракъ ахъаз ауагӏахъа хӏахӏбачва йаъаз ауи абаракъ гӏазгыз йабахъшвшва, швадрычӏвада абаракъ ахъаз. Азджьакӏ рпшитӏ абаракъ имацгӏайуа, джьара йкӏайрышвуаштын, джьара дауаштӏ. Ауатква тӏакӏв йгьансыргӏалуам, щта. Йрахӏра атахъыпӏ. Асабиквагьи йырдыран. Щта, хӏбачва рцӏа тӏакӏв хӏрылабжьара атахъыпӏ. Хӏшагъьхуш рахӏа хӏшбзихуш. Араса пшдзадзата хӏызлачважвауа, араса жвныта йакӏвхӏыршахьу, йыжвбахауагьи хӏыззыпшуа хӏкультура спорт фестиваль йызгӏаджвыквцӏару, йызбзиру Эгьзакь Мусса Хӏабаля йпа, араса агвы йгӏатыцӏуата аразыра ажваква, ауи ара йалачӏвагӏвацу йгьхӏхъазым, хӏабаза уагӏахъа рыхьызла Аллахӏ дизыразхатӏ, дузыразхатӏ хӏва йахӏхӏвитӏ. Араъа хӏуагӏахъа ргӏахчара йазгылу, хӏуагӏахъа йпшдзаханда, йгӏарыдахӏвында, йрылшанда, йабаркӏханда, йрылахӏанда хӏва ауат зымгӏва ауи збзазара азыназырхаз, ауи зыуахъгьи зытшынгьи ауи ахъвыцраква зхъы йтымцӏуа хӏуагӏахъа рыхьызлагьи Аллахӏ дузыразхатӏ хӏва йахӏхӏвитӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ, Муса. Мурат, щта, сидрума, йалакӏыта угӏапшыхырквын йгьи йжвабахауа юбилей хъвмарраква хӏырзычӏвырхъауата, сидрума, ауаъагьи йджьахӏщуш кӏарала злушма, ансисквшагьи щта рыцӏа рахӏа йбзихауата, йпшдзахауата, хвыцкӏыстынгьи дукӏыстынгьи джьакӏ гӏалалитӏ. Йжвабахауагьи кӏара хӏызпшума? Гьалам, йгӏайуа асквш, Аллахӏ йхӏвузтын, джьащахъвара щарда алазлуштӏ абаза хъвмарраквагьи акультура амшгьи. Акультура амш, ажва гьалам, швабыжта йджьащахъвадзахатӏ, уыздынхалуашгьи щакь гьалам йаъапӏ. Сквшпхьадзарала ауаса джьащахъвара алахӏцӏумца, шӏыцра алахӏцӏумца, ауи абаза хъвмарракви ауи акультура амши рыцӏа-рыцӏа тшауацӏнахитӏ. Тшауацӏнахитӏ, ауагӏагьи рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ. Йшсхӏваз апш, ауи апхъала ари асквш ауъара уагӏа щарда йаъата хӏгвы йгьгӏанамгтӏ. Ауи апхъала ауи амфитеатр йгӏвнашвузгьи гӏвнашвун, чӏвартагьи рауан, зымгӏва рызхъун, ауаса алагӏваласрагьи щарда гьаъамызтӏ, йшыздырхуала, йахьчӏва алагӏваласрагьи згӏаншаз ауагӏа швабыжта йгӏащардахаз акӏвпӏ. Ащардагӏвгьи гьзынамшылтӏ, тӏакӏвгьи дтхӏаусыхьатӏ, тӏакӏвгьи дтхӏаусыхьатӏ, йгьи хӏзагӏаргӏвтӏ, йгьи хӏызгӏастӏ, йгӏасчӏвашваквузгьи ауаъа ауи ахъвлапны тӏакӏв йгӏасархӏвтӏ, ауи ргвгӏанаграква ргвы хътӏыта, рпсы хътӏыта йапшырныс ртахъыта йгӏайын, ауаса йгьзынамшылтӏ рхӏватӏ, ауагӏа ари щарданта. Ауи ахъазла ауи алапӏатӏараквагьи гӏаншатӏ, азджьакӏ йгьырзымбузтӏ, йнашылуанта йгӏачӏвуш йгьырмауазтӏта йгӏагылуан, асцена йыквылуан, асцена йыдгылуан, ауи зымгӏва абауи ажвпӏара ахъаз тӏакӏв йгӏаншатӏ. Ауи ахъаз ауыгьи азцӏгӏара дута йахьчӏвала хӏапхъала йгылапӏ хӏа хӏыхъаз. Хӏазхъвыцра атахъыпӏ. Стадион хӏымцушыз. Хӏазхъвыцра атахъыпӏ, ауи шхӏчпуш, йауа ухӏвушызтын йгӏайуа асквш рыцӏагьи йщардахуштӏ ауагӏа. Ауи швабыжта йбзипӏ. Ауи акӏвпӏ ацӏыхъва хӏызтагылу, рыцӏагьи йгӏалагӏжьырныс ауагӏа, рыцӏагьи йдрыпшдзарныс, йгӏайырныс, йырбарныс хӏкультура, йапшырныс хӏкультура. Ауат рыхъазгьи условия чпара атахъыпӏ, гьама таразта йшзапшуаш, йшзычӏвуш, йшырзыбуш зымгӏва йыртахъу. Абауи азцӏгӏарата йгылапӏта ауыгьи хӏазхъвыцра атахъыпӏ. Йгӏвбахауата йгӏайуа асквш хъвыжв ду йырчпуш абаза хъвмарраква йахьчӏвала йаквчважвитӏ. Уже тшазыркӏкӏитӏта йаквчважвитӏ. Щарда мцӏуата чкӏвынчваквагьи сыршӏашватӏ, Тлябичев Карабекгьи сишӏашватӏ, ауыгьи швабыжта йгваланархӏитӏ, ауи йкыт апны йгӏаншуштӏ, ауыгьи хъвыцраквакӏ йымапӏ, ауыгьи чӏащыгӏвараквакӏ алайцӏарныс йтахъыпӏ. Ауи зысхӏвауа, йахьчӏвала ауи ачӏащыгӏвара хӏагьхӏакӏвым йалазцӏауа. Йахьчӏвала ащардагӏв, акыт йгӏакӏвшуш дара-дара чӏащыгӏваракӏ аларцӏарныс ртахъыта ацӏыхъва йтагылапӏ. Ауи агвынгӏвыра рызгӏайтӏ, йдрыпшдзарныс ртахъыпӏ ркыт апны йырчпитӏта, ркыт апны рыцӏагьи пшдзата йырчпарныс ртахъыпӏ ари акытква гӏауахвазтын. Ауи швабыжта йбзипӏ, швабыжта хӏгваланархӏитӏ, йгӏагвапхитӏ. Ауи акӏвпӏта са сшазхъвыцуа ахъвыжвква чӏащыгӏвараквакӏ гӏархъвыцуаштӏ, хӏаргьи уыла хӏрыцхърагӏуаштӏ, хӏаргьи хӏайкьангьашуаштӏ, хӏазхъачӏвушта, хӏайчважвушта, ауатгьи хӏрыцта, кӏьыдатагьи хӏалачӏвата чӏащыгӏваракӏ йалахӏцӏарныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Йалкӏгӏата йсхӏвапӏта, абаза апхъанчӏви заман ахъвмарчаква, ауатгьи псайспынцӏагӏащаква гӏащхырныс хӏтахъыпӏ, Муратгьи щарда далачважвитӏ ауи, Эгьзакь Муса Хӏабали йпа йанакӏвызлакӏгьи ауыгьи далачважвитӏ апхъа хъвмарчаква, ауатгьи гӏащаквыжьхра атахъыпӏ, йхӏзалацӏузтын йалацӏара атахъыпӏ, йхӏвитӏ, абаза хъвмарраква ажва ахъазла Апсны хьаныкъвала ауат ахъвмарраква гӏащаквырыжьхитӏ, ауи апш анкъвакъвра рчпитӏ, щарда мцӏуатагьи Тырквшта йцан ауи анкъвакъвра акӏвдыршатӏ апсуа апхъанчӏви заман хъвмарщаквала. Хӏаргьи абара хӏахьыла Абазашта апны ауат йалахӏцӏарныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ, йхӏмурадпӏ, йхӏызхакӏуазтын йчпара атахъыта акӏвпӏ йшыгӏбауа. Йаквшвузтын, Аллахӏ йхӏвузтын, Хъвыжвду апны ауи апш джьащахъваракӏ алахӏцӏапӏ. Ауи акӏвпӏта ари асквш джьащахъварата йалаз атшгӏвыраква ракӏвапӏ, йгӏайуа асквш джьащахъварата йалахӏцӏара атахъыта йызбауа, йара Мусагьи йанакӏвызлакӏгьи йхӏвауа, абауи апш анкъвакъвра апхъанчӏви заман хӏабадучва йызланкъвакъвуаз, абауи апш закӏ алацӏара атахъыта акӏвпӏ хӏыззхъвыцуа. Саргьи йстахъыпӏ йсхӏварныс, Аллахӏ дизыразхатӏ, Мурат. Уажва апха йгӏахӏылауцӏан, ари ашӏыцраква зымгӏва йхӏзыучпатӏ, йгӏахӏаухӏван, йхӏуырбан, йхӏуырдырын ашӏыцраква йшалу. Аллахӏ дузыразхатӏ. Мадина, Аллахӏ дылзыразхатӏ лбызча. Аллахӏ дизыразхатӏ Зураб, Абазинский район, Абазинский театр. Зымгӏвадзугьи, Аминат Напшева уарад шӏыц лхӏватӏ, Мадина Мураткова «Надасра» шӏыцта аранжировка хӏчпан дгӏастӏ, Амирина уарад шӏыц гӏалхӏватӏ. Щардагӏвы шӏыцра гӏаларцӏатӏ ари азы. Щта, гвлахӏарапӏ, ужвыгьи рыцӏа бзита, йауацӏыхта йашӏахӏчпарныс хӏазхъвыцитӏ ужвы уалагата. Йалахӏ, щарда-щарда ауи апш пшдзара йацахӏчпатӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ бара, йбрыпшдзатӏ аконцерт. Щта Муратгьи Хъвапсыргьан Зурабгьи ащардагӏв швабыжта йхӏыцӏагылтӏ. Муса хӏналачӏву, хӏнаквчважвауа йхӏчпакваз, абар Алашара йхӏчпатӏ, академия йхӏчпатӏ – йанхӏвауа, мо, йхӏватӏ, ауагӏахъа зымгӏва хӏацӏагылан йхӏчпатӏ, йхӏвитӏ. Йауа ухӏвушызтын, хӏара ауи зымгӏва гьхӏзычпушым. Ауагӏахъа хӏнацӏагылра, акультура анхагӏвчва, аспорт анхагӏвчва, ауат хӏа хӏацкӏыс агалагьи рыцӏа щарда рдыритӏ, рыцӏа ръачӏвагӏа рыцӏа бзита йырдыритӏта, ауат нгӏацӏагылра ауи агӏан акӏвпӏ бзита йнакӏвшауа зымгӏва. Ауи акӏвпӏта швабыжта хӏырзыразпӏ, швабыжта йхӏыцӏагылтӏ, акӏвымзара абараса гвлахӏарата, абараса йауацӏыхта, абараса пшдзата хӏхъатала, хӏхъазыла йгьхӏзымчпушызтӏ. Йанакӏвызлакӏгьи йхӏыцӏагылитӏ кӏьыдата Гагьи Мурат, щта агънищтара уахъгьи тшынгьи дхӏыцӏагылан, заман гьсымам зынгьи гьйымхӏватӏ, йшвхӏвауаца, йатахъу зымгӏва счпуштӏ йхӏватӏ, йаргьи щта йхъатала щарда гӏалайцӏатӏ, йрыпшдзатӏ, асценарийгьи гвыбзыгъадзата, пшдзадзата йчпатӏ. Къвапсыргьан Зурабгьи йахьчӏва дгьаъам, ауыгьи швабыжта дгӏахӏцхърагӏатӏ, йагӏвсыз асквш Дарыкъвакт апны пшдзадзата йгашатӏ, уровень швабыжта йхъайгылтӏ абаза хъвмарраква. Йахьчӏвала йара ауаса уровень рыцӏагьи йхъайгылын, ауыгьи швабыжта хӏизыразпӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏва абари ауыс йацӏагылу. Ари зымгӏва абаза уагӏахъа хӏыхъаз йхӏчпитӏ. Абаза уагӏахъа хӏыхъаз йхӏчпитӏта, ауи ахъаз дасузлакӏгьи йхъатала, дасузлакӏгьи йзычпауа, йхакӏуа йалайцӏара атахъыпӏ ари ауыс. Эгьзакь Муса ауи акӏвпӏ йтахъу йанакӏвызлакӏгьи. Ауагӏахъа адикӏыларныс йтахъыпӏ, ауагӏахъа байырбарныс йтахъыпӏ, ауагӏахъа рпотенциал йазикӏкӏыта, абараса зымгӏва йацӏагылата, йацырчпауата, йацбзазауата, абауаса акӏвпӏ йшибауа хӏбзазаща. Ауи акӏвпӏ ацӏыхъва хӏызтагылра атахъу. Ахӏвчва гвыпгьи швабыж йхӏыцӏагылтӏ ари зын апостановка, агород рчӏы этника, Къазмара ахӏвчва гвып пшдзара, атшынгьи йгӏахӏвытӏ Къвбина ахӏвчва гвып, асабичкӏвынква, Адыге-Хабыльский район ахӏвчва гвып Синдика. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Алибек Джандубаевгьи дгӏахӏцхърагӏатӏ хореографиялагьи. Щардагӏвы гӏахӏыцӏагылтӏ. Абауи хӏацӏагылра, ауи дасугьи хӏхвыцищти хӏду йалалхын, йаргьи ауи акӏвпӏ йызпшдзахаз, уахьчӏвала арса хӏзаквчважвахуа, йгьи хӏгвыгъапӏ йгӏайуа асквшдзагьи рахӏагьи, сидрума, хъвыцра пшдза, хъвыцра шӏыцраква хӏара хӏакӏвмызтынгьи йгӏашӏыхушта, сидрума, хӏуагӏахъа талантква хӏщардадзапӏ хӏа. Хъвыжвы йакӏвшушгьи ауаса пшдзадзата йакӏвхӏыршауата, шӏыцраквагьи хӏбажвта, уадыргӏванагьи абараса пшдзата рахӏагьи хӏщардагӏвыта хӏчӏвахта, хӏгвыргъьауа хӏзалачважвахуашта. Йауашта йасхӏвын, Фатима, са ари агвып, Алашара агвып срайхӏвахӏвра стахъыпӏ. Йауа ухӏварыквын, арат ужвы йынхаквауа Муратгьи, Мурат йыхъазгьи апхъахауата йакӏвшатӏ ари абаза хъвмарраква академия спорта унашвачпагӏвта, Натала лыхъазгьи акультура ахьыла йнархата йапхъахауата йакӏвшатӏ, Мурат йахьылагьи. Ари ужвы йынхауа агвып арат ргвы чвгьата йазрыхьитӏ. Закӏыла ахъазгьи йгьпхащум, йазцӏгӏитӏ. Хӏакультура уаца хӏахьылагьи акӏвым. Мурат Гагангьи дызбатӏ аспорт ахьылагьи, датша уыскӏ акӏвызтынгьи, ари хӏа хӏмероприятияква, ари абаза хъвмарри абаза ныпа амш акӏвымкӏвагьи йрыму амероприятияквагьи йалачважвитӏ, йазцӏгӏитӏ, йшхӏчпуш, ну, ргвы чвгьата йрыхьитӏ. Ауи йанубара урыцӏагылра утахъхитӏ, йгӏаста йанауыхӏвара, йанубара, йанауазцӏгӏара чвгьата магӏна амата йызбитӏ ауи йанауазцӏгӏара, йара хӏуагӏахъа рыхъаз уцата закӏыла ушпарцымхърагӏуш, закӏыла шумдынуш хӏва. Йгьпхащум, йазцӏгӏитӏ. Азцӏгӏара пхащара гьалам, ауи хӏарыпшдзуштӏ, хӏаднакӏылуаштӏ, шва швымпӏатӏаузарквын, шва закӏгьи швтахъымзарквын, хӏаргьи хӏгьшвыцӏамгылуашызтӏ, хӏаргьи закӏгьи гьхӏымчпушызтӏ, уагӏата йхӏыднагылыз, йхӏыцӏагылыз зымгӏвадзугьи аджвы дгьгӏампӏатӏауашызтӏ. Шва йшвтахъынта акӏвпӏ, хӏацӏагылта йхӏрыпшдзапӏ, рахӏа-рахӏа хӏбзихапӏ швхӏвитӏта, йанакӏвызлакӏгьи хӏшвыцӏагылуаштӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Шва швыхьызла Муса Хабаль-ипагьи сейхӏвахӏвитӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ари зымгӏва акӏвзыршауа, ари зымгӏва йхӏцхърагӏауа, йхӏыцӏагылуа, ари зымгӏва хӏзычпауа. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Фатима, Аллахӏ дбзыразхатӏ, аконцерт атшынгьи чвгьата йсгвапахатӏ швынхащагьи, аконцерт швырцазгьи. Быджь Назиргьи Аллахӏ дизыразхатӏ. Цӏыпх дарыкъвакӏта йанхӏчпуз асхъангьи сихӏван, мо гьйымхӏватӏ ауи ачкӏвын. Сынчӏвагьи ари ауаса дахӏыцӏагылан ахъвмарраква рпынгьи дынхатӏ, ауаса ари хӏа хӏкультура атшын рахӏа дсгвапхатӏ. Йгвы йамрысрахӏазтӏ, аспорт апны акӏвымкӏва ари хӏа хӏкультура атшын аныпа амш дынхуз рахӏа дсгвапхатӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ Назиргьи. Йцӏыхъвахауа йгӏанызыжьитӏ ахӏвссаква радкӏылара. Агӏапсара зымгӏва нкъвызгаз Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йшпасхӏвара? Апшдзарагьи абзирагьи апсса хӏапӏ йызхьырпшуа, сгӏалахвырквын. Ауи щта рцӏа згвы азыцхӏауа, сидрума, ахӏвсса хӏакӏвпӏта, щта ахӏвссаква радкӏылара ажва пшдза щарда. Швабыж гӏахӏыцӏагылтӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йацгьи хӏабабатӏ, хӏаквчважватӏ, ауат ракӏвымзара ари агӏапсара зымгӏва ауаса мирата йгьхӏзымгушызтӏ. Йгьи йгьымпшдзахарызтӏ. Щта, щта. Йауаштӏ, йгвынгӏвырапӏ, тамамдзапӏ йхӏхӏваз зымгӏва. Сазыразхатӏ уахьчӏва, ужвыгьи зны Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Нателла, Мурат, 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 Аллахӏ дшвзыразхатӏ, швкъаруква йрылахӏыргӏатӏ, йгӏашвыцӏагылуаш швхъвыцраква швыцагӏвсшуш ауат рахӏагьи щардахарыгӏатӏ. Хӏызрыпшдзуш, хӏщтӏызхуаш, йхӏылазырхӏуш ауагӏа хӏщардахаргӏатӏ. Анси сквша рахӏагьи хӏпшдзахарыгӏатӏ, сидрума, абаза уагӏа йкъагӏаргӏатӏ, тшауацӏырхарыгӏатӏ. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Шваргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, ауыла ари хӏпрограмма алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза.